Nanipod ng rugi nga ama ti ili a pinili ni Honorable Romel Labasan ket kitain nan dagiti pagsayaatan dagiti umili ken dagiti sanikwa ti nasao a lugar. Iti karay iti apanawen ti pandemya gapu ken ni COVID-19 ket naduma-duma nga estratehiya ti aramiden dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno tapno ti gasta ket ininot ang makalungaw ken nagtultuloy dagiti proyekto a dagitoy ket makatulong amang tagiben ti napintas a serbisyo. Itay laeng kalabes ket naimuntar dagiti 72 a solar panel iti mismo a bubungan ti munisipyo ti Pinili, Ilocos Norte. Adaytoy ket maaramat amang supply ti kuryente iti balay ti ili ken kadagiti kaasideg na pasdek adaytoy ket dakkel makatulong iti panagininot ti makonsumo a kuryente. Iti pundo na nagapu iti 7171. Yes sir. Ito setup na hybrid, on-grid, off-grid. So, no, at the daytime, medyo ma-harvest na, isuti sa rin ti municipal building, ito municipal hall. Then, medyo daduma, may store dyan ti battery. Okay sir. Nga isuti mausarmat iti rabii dito'y plaza. Street lights tayo sir. Street lights dito'y plaza, kanda ti silaw ti amin dito yan plaza. Sir, siya sinat na i-set up dagiti nga solar panel sir. Adda dati winning bidder mi nga tagalawag. Ket may some tested matisunan nga again install kadagito solar. So napintas na sayat ken naka-install na. Sigon ken ni Mayor Labasan ket insingasing na kadagiti agpanpanday linteg iti Pinili babaen iti panangidadaulo ni Vice Mayor Maynard Mayo Bumanglag amang ilokarda iti pundo iti pan nakaimontar ti solar panel adaytoy ket mangitunda iti panagininot ti kuryente ket sangsang kamay sa damet anang suporta daytoy. One Joey manamnamang dakkel iti masave mi iti kuryente. Isuti may isang gapwanan na nga napanunutak datoy nga inaprobaramot lang ti konseho tain singasing ko kadakwada ket makita da nga nasayaat ken sisusuportada so naiswat datoy nga programa ket may isang wagas nga ipakita mi mat iti kakailyan wenno saan iti naduma-duma nga ili nga napintas datoy solar i-promote mi. So may isang wagas nga datoy municipal hall isuti inunami nga inikanti solar power. Hanlaay nga iti munisipyo ken dagiti asideg na pasdek iti plano na ang maaramatan ti solar power no diket pay dagiti street lights nga adda iti lawlaw ti plaza iti sentro ken dagiti street lights nga adda iti national highway. One Joey nangyalokar kami manan iti another pondo para kadagiti street lights nga agdama electric ti mo usar kareta so i-convert mi data nga solar powered data so manamnama nga libren tumatlangan dagita ti ti mausar dita kalkalsada ken nangilatang kami Joey dete sumaruno nga set iti street lights mi puro solar powered to dagyayan. Napanunutan ti mayor nga agusarda iti solar power kadagiti pasdek ti ilida tangamin kunana ket kalikagom na abumasit kuma ti makonsumo da a kuryente tapno ti gasta ket ti maisave da ket maipaay kadagiti sabali a proyekto ti Pinili, Ilocos Norte. Dati Joey 60,000 ti dati municipal hall kin data plaza so nakita nga dakil sa launay ko na so napanunutang tapno supay ko nagtano makatawan nasuro nga 700,000 dayjay so no ma-safety dayjay 50 to 70% then napintas launay ipantay ti sa bali nga programa dayjan ako. Manipod iti Pinili, Ilocos Norte.
Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content. At huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit. Located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.